Really excuse polei, yaruina pheomilu. Arui ithum atam makhalei athishurda, ithumwui program hi zattākhavai sāsa. Ina program hi shumeikha highlight sāmida lei. Khare sāda Sempung Kashao hi Somya Songzanli sāngai kasāna, kha phasāli hapkano leida Yangthingbei, Mister Yangthingbei Ramrorna Talu kakhong hi khuimira. Chieina kashitui Masowo Kakup Seha, Isaias Valui, Vice Chairman, Teinem Village. Hi arui sāki kaji, ground li sāki kaji shishanglāk kahai ngarān yene. Chieina arui ithumna khare sāda Sempung Kashao hi Mister Yaopei, Sempung Kashao hi Mister Yaopei Ramrorwui ana mangāshong rāda Sempung hi rāshaomiranu. Proho Vareli ningla manglāla tongda leishikhavai ina aja hāngkahai ningkhami hi nathumna mayonakha, apam chili luivat atam chālāk eina ana kazingrotda mira, kazingrotda mida, zatla, drakhatheila, thaola, heiwun kachungkha khuira. Seihomphungli seizatla shokngasakra, kala nathumna kashak kazā mavātlākmara. Seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava Varivara, Teinem ram hiya Proho, nawui ramna, nana semshok khamina. Apam hili Varivara, atam hitharan ili ramwunga sāngasaka. Ram hiwui kathānabing kala prajabing da ithumli atam apam hili rāokthuingasaka. Proho, awungawui awunga chiya Proho Jishu Khrista lāka. Ram hiwui ngalei hiya nawui ngalei ko, Proho. Zingkum hili Proho, atam ungvāda reichumnao ithum nana mikahai ngalei hili Proho, ngalāngkhavai, yaokasang lingkasangwui atam rāsunghaoda Proho, nawui mingli ngalāngkhavai program sing haophoka. Proho, zingkum hili marānao, vāhongnao, rameinao, seikahoma, kala reichumnao katonga Proho, yaokasang lingkasang nawui mingli lingkasang saikora hi Proho lumasanmida kha chālāk eina kharkā ngasakmilu. Proho, zingrot, zingham, zingyet hila Proho nawui pāngli leihaowa. Proho lumasanmida chālāk eina kasāmida, zingkum hiwui vangva Proho nana kummida, nana haophokmida, nana kupmilu. Proho ming tekmateimeiranu. Khipākhali mai masingasakmilākla Proho, zingkum hi Jishu Khristana ngasokhamiya zingkum, ithumwui theikakhui samphangasakmilu da, ithumli ngatangkhamiya Avāva Varivara, Anaomayara Jishu Khrista, kala Manglā Kathara mingli seihā sāda kapona. Amen. ungsāhaolu. Ningshilāk haira. Ajawui Shimthui Luithuimi 2022 wui Luira Phanit, ithumwui khayāshi kapaiya Teinemwui awunga W.S. Ngamchuipai, kala ram hiwui shang shangwui akhavābing, amei khararbing, kala ramwui khararnaosan saikora, ram richumnao saikora, zingkum hiwui 2022 Luira Phanit hi haophok khavai khangarān hili rāzanghaida khalei ayarwui einala, kala ram hiwui einala, ground li kazipda khalei saikorali, ramnao saikora mathun sāda ringkaphā salam mida lei. Ajawui masot khamathāla mida khalei. Teinemwui eina jiakha Soharet Pungpho kaji hi phaninglaga hi ithumli khipānakha sākakhui maningmana. Ithumli Kasā Akhava Varivarā china nali ili rāpanlaga hi leihaiwui eina kashok hi manglaga chālaga, na manglaga chālaga, na phasā mathālu, na achak hithālu kaji hi khamina kaji ili i phaningkhuilaga, Varivarāli ningshishihai, ram hiwui eina kangtanglaga, leiha shokda khaleiwui eina thingrong, hanyur, matangtang sakda, nimshimrihai ngasakda khalei hi, i kala ramnaobing machutkhuipailāk kahaina kaji hi hāngngai. Kasā Akhavalila ithum ningshisa. Varivarāna mida khalei shiyan chikan hi ram hili thot hili rāpanlaga, khanuithot eina ithum khararthot, kala khanaowa eina tangda Varivarāna ram hili kapan kachivali, an kachivali, Varivarāwui shiyan chikan chieina munglaga, chingri kahaiya ram, atam kachida ram hiwui decision va, ithumli Kasā Akhava Varivarāwui china sāngasakngai chieina decision khuiranu kaji hi hāngki, masāngluiki, ram hili zingkum hiya sokhami zingkum ngasāranu. Mi kachiwui seihā kasā ungshunga zingkum ngasāranu kaji hi hānghaoki chili, chieina ngasoda zingkum hili election sākahai, chingri eina sākahai, chiwui vang ramnaoli ningshi mida lei. Zingkum hiliva party katonga tāki kaji hop leiserlaga ningla ringphāser, ningai mathāserda khalei hi, hithāda sāchingsi kaji phānāra kho kaji hi ramnaobingli ningshi, kala hi ringkaphā khana kaji hi, arui hop leiserda khalei hi, hila ningshilāka. Khikha hapkhanao maila, chang ngasak kahai chiwui vang Kasā Akhavala ningshishihaira. Wangda ina, chieina ngasoda envelope nao hi, ishi chairman li ina pānglan sāki. Naomeikapta, ina kahāng hi, risitta sākhavai ngarānlu, mangāli. Khangarong ot sākha nathumla, nanaongarāwui vangla kaphā ngasāchingra. Amen. Jishu Khristawui ming china joy sāranu. Ningshire, shim so, hongphong so li. Ishiwui ground wui program hi makupchaoranglaga khangahot akha sāhaoki. Ya ram, church wui program kuplaga ram hili leida khalei, kala ram hiwui eina hangapam khuimida khalei nathum saikorali, church kakup eina ngasoda ram hiwui village chairman wui shimli phazā akha khuingarum khavai kaji hila khangahot sāda lei. Arui ithumna kupsang khavai sāhaosa, atam makhalei athishurda, kakup seihā hi iramwui vice chairman sāmida khalei Mister Isaias Valui ana kakup seihā rāsāmira, shim. Katongana seihā sāsa. Khayāla masotla saikora Kasā Akhava nawuili leiya. Avā Varivarā, 2022 zingkum, Proho nana khuirāmida, Varivara 2022 wui Luira Phanit, Proho Teinem ngaleina mayon maluishit khavai, Proho arui atam pung hili nawui mangāli ram hiwui awungana khangkā kahai flag hiwui azingli, Proho Teinem Reichumnao hupuna zimiksho mati thang hiwui vang malangkida khalei hili, Varivara flag wui azingli, kala nawui yangkhamiwui azingli, Proho ithum Reichumnao saikorana singvāki kaji, ngalāngvāki kaji saikora hi nana zangmida, khipākhawui tungli hapkhano kula kashi malei khavai, Proho nawui atungshongwui sokhami